Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se yiem longx nyei fai? Ih hnoi zoux haaix nyungc gong fai oix mbenc mingh zoux haaix nyungc gong? Mv fai zoux baac gong nziex nzuonx daaih dengh dengh mbenc nyanc longx-hmuangx, nyanc liuz ziouc haih duqv bueix njormh aqv fai? Maiv gunv oix mbenc jienv mingh zoux gong fai mingh zoux gong nzuonx daaih aqv, se gorngv mbenc jienv mingh zoux gong, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun meih yaac wangc siangx nyei yaac maaih qaqv mingh zoux gong. Mv baac se gorngv mingh zoux gong nzuonx daaih aqv nor, yaac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv meih longx nyei. Liuz tov Tin-Hungh bun meih maaih qaqv nyei yaac haih duqv bueix njormh longx, njang hnoi aengx borqv gong zoux jienv mingh. Mbuo yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc yiem gitv-gitv lungh ndiev aqv. Mbuo jangx taux Ging-Sou njaaux mbuo, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix cuotv Aa^ndam Aawaa mbuo daaih, laaix nqa'haav ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zoux liuz zuiz, mbuo lungh ndiev za'gengh kungx buangh kouv buangh aqc, buangh nzauh nyei jauv camv jienv mingh. Maaih deix ziangh hoc mbuo se duqv longx, mbuo duqv kuh yiem nyei, dongh mbuo maiv gaengh duqv Tin-Hungh nyei en nyei ziangh hoc nor, mbuo nzauh nyei jauv, mbuo kouv nyei jauv, za'gengh gauh camv jiex dongh mbuo duqv kuh yiem, dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Mv baac ih zanc naaiv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh maaih njien-youh baengh orn yiem Tin-Hungh nyei. Maiv gunv mbuo nyei hnyouv njien-youh baengh orn weic zuqc maaih Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, maaih Ziouv Yesu orn mbuo nyei hnyouv, maaih Singx Lingh tengx mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac mbuo nyei orv sin corc maaih ziex nzunc mbuo corc buangh nzauh buangh kouv nyei. Mv baac yie yaac sienx gorngv, dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic nor, maaih ziex nzunc za'gengh gauh nzauh jiex, maaih ziex nzunc za'gengh nzauh daaih maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux dorngx, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu za'gengh hnamv meih mbuo camv haic. Ziouv Yesu yaac hnoi-hnoi zuov jienv meih mbuo, oix zipv meih mbuo, oix bun meih mbuo duqv njien-youh. Dongh yietc zungv sienx liuz nyei mienh, zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maaih deix mbuo yaac nzauh, maaih deix mbuo kouv. Mv baac maaih norm hnoi mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maaih norm hnoi mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Dongh wuov norm hnoi aqv, mbuo ziouc duqv njoux en. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih muangx gaax naaiv diuh nzung oc. Naaiv diuh nzung yaac gorngv taux njoux en nyei hnoi guinh taux aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, da'faanh meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic muangx haiz nor, tov meih mbuo hnamv taux naaiv diuh nzung nyei eix leiz muangx gaax oc. Haih hnamv duqv tong nyei gunv caux jienv yie mbuo sienx Ziouv Yesu, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun nyei en aqv. Njoux en nyei hnoi guinh taux aqv. Meih yaac caux hnamv bangc naaiv hnoi lorz nyanc. Daaih taaih jin meih nyei sin, Ziouv zoux norm yinh sueih binc sin mingh. Tov meih dingc aqv, maiv dungx faix hnyouv lorz jiem lorz nyaanh. Ih hnoi Yesu zoux jienv yiem meih ganh nyei hnyouv gaengh. zien ziangx maengc gorngv laengz bun meih. Njoux en nyei hnoi guinh tauv meih, tov meih zaah mangc gaax yiem meih nyei hnyouv. Maaih Ziouv Yesu mi'aqv fai? Hnangv maiv gaengh maaih, maiv dungx piatv hnoi. Ih zanc ninh ngaengc nyuengx jienv yiem meih hepc nyei hnyouv gaengh oix ceix ziangx maengc. Hnangv meih koiv gaengh ninh nyei njang-ngaengc, bieqc taux fiem jeiv maiv leih nqoi meih. Njoux en nyei hnoi guinh tauv daaih, lungh ndiev mienh maanc zungv zuqc hitv gorngv nzengc. Tov meih yaac maiv dungx laengz, tov maiv dungx nqemh zipv naaiv diuh en. Tov maiv koiv maaz, koiv yiem meih nyei hnyouv maaiz nyei gaengh bun Ziouv Yesu bieqc daaih ceix fuqv yiem meih nyei hnyouv, yietc liuz njien-youh maaih Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo aengx daaux nqaang mingh juangc jienv hoqc taux I^saa^yaa Sou, se dongh Tin-Hungh laengz jienv oix bun baengh orn nyei hungh daaih. Naaiv se yiem I^saa^yaa da'7 zaang da'4 yiemc caux da'9 zaang da'6 yiemc. I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc aengx caux da'9 zaang da'6 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie nyei mbuox cuotv seix. Maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. I^saa^yaa yiem nyei ziangh hoc se leih maiv go 700 hnyangx ndaangc Giduc fai BC nyei dorngx. Dongh I^saa^yaa douc naaiv deix Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, se doix zuqc Aa^hatc zoux Yu^ndaa Fingx nyei hungh diex. Dongh wuov deix ziangh hoc se zanc-zanc maaih ga'nyiec ganh fingx mienh oix daav za'eix daaih hoic Yu^ndaa Fingx, oix hoic Ye^lu^saa^lem Zingh se dongh Tin-Hungh nyei zingh. Mv baac dongh Aa^hatc zoux hungh diex nyei ziangh hoc, maaih Silie Deic-Bung aengx caux jienv E^faa^im fai I^saa^laa^en Mienh oix daav za'eix gapv hnyouv gapv qaqv daaih. Ninh mbuo oix daaih mborqv Yu^ndaa Fingx. Ninh mbuo oix mietc Ye^lu^saa^lem Zingh. Wuov norm ziangh hoc, Yu^ndaa Fingx yaac mv maaih qaqv ndongc haaix. Yu^ndaa Fingx yaac maiv henv ndongc haaix. Se gorngv maaih i norm deic-bung daaih mborqv ninh mbuo nor, Tin-Hungh maiv tengx beu jienv nor, ninh mbuo zungv zuqc kouv aqv. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh duqv zoux jiex hungh diex. Dongh hungh diex nzauh taux deic-bung nyei jauv, hungh diex nzauh taux baeqc fingx nyei jauv, hungh diex nzauh taux win-wangv oix daaih mborqv hingh mbuo, oix hoic mbuo, oix daix mbuo, mv fai zorqv mbuo mingh zoux nouh nyei jauv, mbuo maiv zuqc nzauh taux naaiv. Mv baac yie hnamv daaih mbuo yaac maaih ziex nyungc nzauh nyei. Mv baac maaih camv nyei, maaih deix se zoux nqox nyei mienh, maaih deix se zoux die fai zoux die, maaih fu'jueiv camv nyei. Maaih deix se zoux jiu-baang nyei mienh gox, maaih deix se zoux jiu-baang nyei fin-saeng. Yaac maaih camv nyungc nyei mbuo gorngv yaac gorngv mv nzengc. Mv baac gorqv-mienh zungv maaih gorqv-mienh nyei jauv, gorqv-mienh zungv maaih gorqv-mienh nyei sic. Maaih ziangh hoc njien-youh nyei, mv baac maaih ziangh hoc camv nyei yaac buangh nzauh nyei jauv. Se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo nyei auv maiv zaangv jaa-dingh nor, zoux nqox nyei mienh yaac za'gengh nzauh haic. Se gorngv zoux die nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv camv nyei, yietc zungv yaac mv muangx waac nor, mbuo yaac za'gengh nzauh haic. Se gorngv mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox fai zoux jiu-baang nyei fin-saeng, se gorngv doix zuqc mbuo nyei jiu-baang dengh dengh hiaangx, dengh dengh hlo, dengh dengh henv, jiu-baang doic dengh dengh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, fai zoux jiu-baang nyei haaix nyungc bieiv yaac baac, dorh nzung fai zoux haaix nyungc yaac zeiz nyei, za'gengh maiv maaih nzauh nyei jauv mv baac njien-youh laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo nyei jiu-baang maiv zeiz hiaangx faaux, mv baac gunv zoux gunv zoqc jienv njiec, mbuo nyei jiu-baang maiv zeiz jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei jiu-baang doic namx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang maiv zeiz jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mbuo nyei jiu-baang namx hnyouv guangc jienv maiv oix zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv. Se gorngv doix zuqc mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, mbuo za'gengh nzauh haic. Maaih ziex nzunc mbuo wuom-mueic cuotv, maaih ziex nzunc mbuo bueix yaac bueix mv njormh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih tengx duqv jiu-baang nitv Tin-Hungh. Maaih deix meih mbuo yaac m'nziex benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac meih mbuo yaac zoux wuov laangz nyei laangh gox. Yie hnamv daaih meih mbuo maaih diuc jauv se maaih deix yaac nzauh jiu-baang nyei jauv. Mv baac hnamv daaih meih mbuo maaih deix yaac nzauh taux mbuo nyei laangz zaangc mienh, nziex mbuo nyei laangz zaangc nyei mienh corngx sic camv nyei. Nziex maaih deix nziex hienx auv hienx nqox, ndouv zinh mborqv jaax diuv nquin nyei jauv zanc-zanc maaih mborqv jaax daaih, meih oix zuqc mingh tengx mbenc. Naaiv yaac nzauh nyei jauv, aqc nyei jauv nyei. Maaih deix yaac nziex laangz zaangc mienh zoux maiv benx nyei sic, mingh maaic ndie-biouv fai maaic yangh in fai zuqc hungh jaa zorqv jienv wuonx louh. Naaiv za'gengh zoux bun goux baeqc fingx nyei mienh za'gengh nzauh nyei, mv hiuv duqv oix hnangv haaix nor zoux haih bun baeqc fingx ziangh horngh nyei benx kuv baeqc fingx. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux naaiv deix jauv se dongh naaiv norm ziangh hoc aqv. Dongh I^saa^yaa fiev naaiv deix sou douc naaiv deix Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, Yu^ndaa nyei hungh, Aa^hatc, se za'gengh nzauh nyei. Ninh se maiv njien-youh, maiv maaih baengh orn ndongc haaix. Se laaix Silie caux I^saa^laa^en Mienh oix gapv qaqv daaih mborqv ninh, oix hoic ninh nyei guoqv, hoic ninh nyei baeqc fingx, yaac oix mietc Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic zuqc Aa^hatc jangx taux ninh ganh zoux jienv hungh diex, mv baac ninh yaac maiv haih tengx Yu^ndaa duqv baengh orn. Ninh yaac maiv haih tengx Ye^lu^saa^lem duqv njien-youh. Se laaix Aa^hatc Hungh nzauh taux ninh nyei nza'hmien nyei jauv, nzauh taux ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei guoqv nyei jauv, nzauh taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jauv, Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh nyei bou I^saa^yaa douc naaiv deix waac bun hungh diex. I^saa^yaa gorngv, Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie nyei mbuox cuotv seix. Maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh nyei waac yangh I^saa^yaa daaih orn Aa^hatc Hungh nyei hnyouv. Mbuo yaac hnamv daaih Aa^hatc Hungh maiv bieqc hnyouv ndongc haaix dongh Tin-Hungh laengz nyei waac yangh I^saa^yaa daaih bun ninh wuov, weic zuqc ninh mbuo za'gengh qiemx haic baengh orn nyei hungh, za'gengh qiemx zuqc dongh beu ninh mbuo, goux ninh mbuo wuov dauh hungh. Mv baac Aa^hatc Hungh yaac hiuv duqv nyei gorngv, dongh Tin-Hungh laengz bun wuov dauh baengh orn nyei hungh dorn liemh zeih se maiv haih taux, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac laengz jienv gorngv, oix maaih dauh maiv gaengh bueix jiex dorn nyei sieqv oix yungz duqv wuov dauh baengh orn nyei yungh dorn. Yungz daaih ninh nyei mbuox oix heuc I^maa^nu^en. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv muangx dangh naaiv diuh nzung dongh gorngv taux Mbuo zuov jienv Njoux Ziouv oix daaih. Mienh muoz-doic aac, dongh Ging-Sou laengz bun Njoux Ziouv oix daaih, laengz bun baengh orn nyei hungh dorn oix daaih, se kungx laengz bun Aa^hatc Hungh hnangv fai? Mbuo lomh nzoih yaac bieqc hnyouv yaac hiuv duqv nyei. Ging-Sou laengz bun nyei waac, Ging-Sou laengz bun Njoux Ziouv oix daaih, se maiv zeiz kungx laengz bun Aa^hatc Hungh hnangv. Mv baac laengz bun dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh. Naaiv se liemh laengz bun meih yaac laengz bun yie aqv. Da'faanh maaih hnyouv zipv, da'faanh maaih hnyouv lorz, mbuo ziouc oix duqv Ging-Sou laengz bun mbuo wuov dauh baengh orn nyei hungh dorn zoux mbuo nyei Njoux Ziouv njoux mbuo. Wuov dauh baengh orn nyei hungh dorn fai wuov dauh Njoux Ziouv se dongh Ziouv Yesu aqv. Se gorngv haaix dauh lorz Ziouv Yesu yaac sienx Ziouv Yesu nor, wuov dauh ziouc duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv zipv Ziouv Yesu nyei njien-youh aqv. Ih zanc mbuo aengx muangx Yauh Fuqv fin-saeng tengx mbuo porv mengh diqv dien gorngv, wuov dauh Njoux Ziouv se hlo haic nyei zingh nyeic bun mbuo. Maaih dauh fin-saeng hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Ninh gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun dongh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Mbuo maiv waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Mbuo hnamv daaih weic haaix diuc Baulo gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic maiv waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic? Mbuo hiuv duqv gorngv naaic norm zingh nyeic se Tin-Hungh ganh nyei Dorn, Ziouv Yesu. Ninh laengz bun mbuo dauh dauh. Ninh buatc mbuo dauh dauh qiemx zuqc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh daaih njoux mbuo. Weic naaiv ninh oix njoux mbuo, ninh oix zuqc siev ninh ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac ih hnoi yaac porv mengh taux biei nyungc dongh wuov weic haaix diuc mbuo zuqc heuc naaiv norm zingh nyeic gorngv maiv maaih waac gorngv duqv zaaic nyei zingh nyeic. Da'yietv, weic zuqc Ziouv Yesu dongh benx zingh nyeic bun mbuo wuov, ninh ziangh daaih nyei leiz. Mbuo hnangv naaiv maaih waac gorngv duqv zaaic taux Tin-Hungh laengz daaih benx baamh mienh caux mbuo baamh mienh yiem. Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh hlo jiex, Tin-Hungh maaih hatc maaz jiex, mv baac laengz daaih benx baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx qangx, daaih zipv mbuo baamh mienh nyei fangx zeiv, jiex mingh jiex daaih caux mbuo baamh mienh yiem, caux mbuo jiu tong, caux mbuo gorngv waac, sung ninh nyei buoz daaih hluo taux mbuo nyei maengc. Ninh tengx taux kuonx hnyouv nyei mienh. Ninh tengx taux maaih baengc nyei mienh. Ninh tengx taux zuqc mienv hoic nyei mienh. Ninh yaac tengx taux dongh wuov mv lamh hnamv mv lamh kaux nyei mienh. Dongh wuov dauh Tin-Hungh, ninh daaih caux mbuo yiem, mv zeiz baeqc baeqc daaih hoic mbuo hnangv, caux mbuo nyanc mbuo hnangv, daaih kuonx mbuo hnangv, mv baac ninh daaih weic njoux mbuo. Maaih dauh gu'nguaaz cuotv seix yiem maiv gaengh caux m'jangc dorn bueix jiex nyei sieqv, benx cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, mv baac haih maaih gu'nguaaz liuz yungz gu'nguaaz daaih benx Ziouv Yesu. Mbuo maiv maaih waac gorngv duqv taux, baamh mienh mv bieqc hnyouv. Doctor ndongc haaix, hoqc cou ndongc haaix hlang, mv mengh baeqc taux mv gaengh caux m'jangc dorn bueix jiex nyei m'sieqv dorn haih duqv maaih gu'nguaaz, maaih sin haih yungz gu'nguaaz. Tin-Hungh dongh wuov maaih hatc maaz zeix lungh zeix ndau wuov dauh liuz, haih daaih jangx taux mbuo mienh waaic mienh yiem naaiv baamh gen. I^saa^yaa heuc Tin-Hungh, ninh heuc gorngv wuov dauh Tin-Hungh I^maa^nu^en. Tin-Hungh hlo jiex wuov dauh Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem. Yie benx yietc dauh dongh wuov gamh nziex janx-daic, gamh nziex mienv, gamh nziex wuov gamh nziex naaiv nyei mienh, gamh nziex taux mbuo zoux mv duqv nyanc ziex nyungc. Mv baac yie duqv Tin-Hungh dongh caux yie yiem wuov dauh Ziouv caux yie yiem jienv, yie se daaih maaih qaqv hiuv dingc gorngv Tin-Hungh goux yie nyei maengc, Tin-Hungh tengx yie zoux duqv nyungc-nyungc. Yie mv haih lorz mv duqv waac porv mengh bun mienh muoz bieqc hnyouv taux gorngv naaiv dauh Tin-Hungh tengx yie ndongc haaix camv, za'gengh tengx duqv camv haic. Haaix dauh duqv zipv jiex Tin-Hungh, wuov dauh duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueix, wuov dauh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv dauh Tin-Hungh gengh benx jiex ndaangc mbuo baamh mienh haih gorngv duqv zaaic nyei zingh nyeic. Haaix dauh mv gaengh duqv zipv, ih hnoi Ziouv Yesu daaih weic meih mbuo, weic bun mbuo duqv zipv naaiv norm zingh nyeic. Tin-Hungh caux meih mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei. Dongh Aa^hatc Hungh duqv zipv naaiv deix waac nyei ziangh hoc, hnangv a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov nor, 700 lengh hnyangx nyei dorngx. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv duqv zipv liuz kuv fienx aqv, mv baac oix zuqc longc sienx fim, oix zuqc zuov camv-baeqv hnyangx nyei, Ziouv Yesu cingx daaih njiec naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu cingx daaih njiec naaiv baamh gen daaih tengx mbuo, dongh Tin-Hungh laengz bun wuov dauh baengh orn nyei hungh dorn, dongh Tin-Hungh laengz bun wuov dauh Njoux Ziouv cingx daaih njiec taux baamh gen, cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Daaih hnangv Yaac-Fuqv fin-saeng gorngv nor, hlo haic nyei zingh nyeic, hlo haic nyei en aqv, se dongh Ziouv Yesu cuotv seix daaih bun mbuo. Se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv zipv dongh Tin-Hungh cunv jienv mbuo wuov norm hlo haic nyei en, se dongh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo ganh ngaengc jienv hnyouv, mbuo ganh maiv oix zipv nor, dongh wuov norm hlo haic nyei en mbuo ganh yaac nqemh cuotv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv oix bun haaix dauh nqemh naaiv deix en. Mbuo maiv oix haaix dauh mienh muoz-doic maiv gunv gox fai lunx, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, nqemh cuotv naaiv norm hlo haic nyei zingh nyeic, nqemh cuotv naaiv norm hlo haic nyei en. Se gorngv mbuo ngaengc jienv hnyouv, mbuo maiv zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, nqa'haav mbuo nqemh nyei jauv se hoic zuqc mbuo ganh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, dongh naaiv deix Ging-Sou se dongh zinh ndaangc Ziouv Yesu maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh I^saa^yaa douc ziangx Tin-Hungh nyei waac daaih aqv. Tin-Hungh laengz liuz waac yangh I^saa^yaa daaih, nqa'haav 700 lengh hnyangx liuz, Ziouv Yesu ziouc cuotv seix daaih yiem naaiv lungh ndiev benx baamh mienh, se weic oix njoux mbuo, weic oix tengx mbuo, weic oix bun mbuo duqv njien-youh, weic oix bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, yaac weic oix bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Zeiz nyei, Ziouv Yesu se cuotv seix daaih duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo maiv dungx zuov, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv gorngv mbuo aengx duqv yiem naaiv lungh ndiev mbuoqc ziex hnyangx. Mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv mbuo aengx duqv ziangh yiem naaiv seix zaangc ndongc haaix lauh. Dongh yie mbuo gox deix naaiv baan mienh nor, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei hnoi-nyieqc gauh zoqc, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei ziangh hoc gauh nangv aqv. Pou-tong mbuo hnamv daaih lunx nyei mienh gauh ziangh duqv lauh, lunx nyei mienh gauh ziangh duqv ndaauv. Mv baac maaih deix yaac maiv zeiz hnangv naaic. Maaih deix se lunx nyei mv baac ziangh hoc nangv nyei. Maaih deix se yiem naaiv lungh ndiev maiv gaengh lauh mv baac zuqc guei seix mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv maiv dungx zuov. Se gorngv haiz liuz nor, tov meih goiv hnyouv caux jienv sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv njien-youh baengh orn oc. Hnangv naaiv ih zanc mbuo aengx juangc jienv muangx diuh nzung. Naaiv diuh nzung gorngv taux lungh zaangc Diex ndongc haaix hnamv mbuo lungh ndiev mienh, ziouc zorqv ninh nyei ndoqc Dorn fungx njiec naaiv baamh gen daaih weic oix njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih muangx gaax oc. Njoux Ziouv, meih nyei hnamv mbuo camv haic. Naaiv nyungc zien hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh wuov daaih. Ziouv yiem baamh gen ziux jangx jiex daaih ndongc haaix, weic Mienh muoz-doic aac, setv mueiz naaiv, se gorngv meih mbuo haaix dauh maiv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, meih haiz naaiv deix waac taux meih nyei hnyouv, haiz naaiv deix nzung taux meih nyei hnyouv nor, tov meih caux jienv sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv aqv. Meih sienx liuz, zipv liuz Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv Ziouv Yesu laengz bun nyei njien-youh baengh orn. Ziouv Yesu yaac bun meih duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mienh muoz-doic aac, aengx tov meih mbuo fiev fienx lo haaix gorngv waac jiu tong oc. Se gorngv doix zuqc maaih Ging-Sou qiemx zuqc naaic fai, mv fai maaih haaix nyungc fienx oix juix yangh dienx taaih mingh bun mienh muoz-doic nor, tov juix waac fai juix fienx daaih bun oc. Bun waac yangh Facebook yaac duqv, yangh email yaac duqv, aengx fiev fienx bun mienh muoz-doic tengx juix daaih yaac duqv nyei. Yie nyei email se dongh naaiv oc. M'daaih mbuo nyei mienh nzaangc, kuv fienx 1975 75@gmail.com. Aengx gorngv nzunc, kuv fienx 1975 75@gmail.com. Yie nyei Facebook nyei mbuox se Guei Liemh Fingx. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh oc. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex yiem naaiv dienx taaih. Baengh orn nyei yaac tov Ziouv caux meih mbuo dongh yiem.